Assalamualaikum, jumpa lagi sobat. Tema kali ini akan kita bahas tentang seputar mengatasi penyakit ayam, terutama di musim hujan ataupun musim pancaroba. Dalam usaha beternak, tidak selamanya kita merasakan yang manis-manis atau yang enak-enak saja, tapi terkadang juga terjadi musibah ketika ayam-ayam kita sakit. Baik musim kemarau ataupun musim hujan, tentu semuanya menguras energi bagi para peternak ayam. Musim kemarau, suhu udara menjadi semakin panas dan debu yang tinggi seringkali mengganggu dan mengakibatkan infeksi pernapasan ayam dan membuat head stress bagi ayam. Sementara di musim penghujan akan membuat tingkat kelembapan yang tinggi karena di mana-mana basah, dan ini akan memicu semua bibit penyakit yang akan tumbuh subur. Di antara kedua musim tersebut ada masa transisi yang dikenal dengan musim pancaroba yang rentan membuat ayam-ayam tiba-tiba terserang penyakit meskipun ayam-ayam kita dalam kondisi terbaik. Seperti halnya ayam-ayam saya ini yang karena tidak berhati-hati dan waspada, maka ayam-ayam ini saya biarkan keluar kandang yang ternyata hal tersebut adalah sebuah kesalahan yang akhirnya membuat ayam-ayam ini terserang penyakit. Dan kesimpulan saya kenapa ayam-ayam ini terserang penyakit ada beberapa faktor, diantaranya adalah bisa jadi karena adanya ayam-ayam liar yang sudah membawa bibit penyakit di sekitar kandang, sehingga ayam-ayam ini tertular. Berikutnya adanya pergantian takaran bahan makanan yang saya lakukan. Terlihat dari ayam-ayam ini yang awalnya kurang nafsu makan, tidak seperti biasanya, dan makanan banyak tersisa. Beberapa penyakit yang menyerang adalah pertama tetelo atau ND, Newcastle disease, atau juga disebut penyakit sampar. Penyakit tetelo ini sering terjangkit di peternakan ayam dan ketika sudah menyebar maka bisa mengakibatkan kematian massal. Penyakit ini disebabkan infeksi viral oleh virus paramyxo dan menyebar dengan cepat dengan kematian massal dalam waktu 3 hingga 4 hari. Ciri-ciri ayam yang terserang penyakit tetelo ini akan terlihat lesu, nafsu makan berkurang, produksi telur menurun, mulut berlendir, mulut atau paruhnya berlendir, kotoran encer dan kehijau-hijauan, jengger dan kepala kebiru-biruan, dan biasanya ayam langsung lumpuh, kejang-kejang, pernapasan terganggu, hingga kemudian langsung mati. Penyakit berikutnya yang menyerang ayam-ayam saya adalah snot atau coryza, disebabkan oleh bakteri Haemophilus gallinarum. Ini memang penyakit umum ketika pancaroba pergantian musim. Ayam terlihat lemas, mengantuk, dan terjadi pembengkakan sinus antara mata dan hidung, pilek, keluar lendir berbau dari hidung, dan susah bernapas. Penyakit snot ini juga lama-lama bisa membuat kematian pada ayam. Biasanya snot juga akan diikuti penyakit pasangannya, yaitu sinusitis atau CRD, atau dikenal dengan penyakit ngorok. Ayam yang terserang akan terlihat pucat, bulunya juga kusam, ada cairan berbuih di matanya, hidung selalu keluar cairan, kotorannya juga cair, berwarna putih, dan napasnya berbunyi keras atau ngorok.
Sebenarnya dari penyakit yang menyerang ayam ini bisa dikatakan CRD kompleks karena bervariasi. Tapi saya yakin saja ayam-ayam ini dengan pola makan semi fermented dan pola kandang semi umbaran yang sudah diterapkan, maka ayam-ayam ini akan memiliki imun dan daya tahan yang tentunya lebih kuat dan bisa segera pulih. Kemudian untuk mengatasi penyakit snot dan CRD kompleks, kita bisa berikan obat anti snot dan CRD. Silakan beli di toko-toko makanan ayam atau burung yang biasanya mereka juga menjual obat-obatan tersebut. Obatnya beragam seperti ini, ada anti snot, dan untuk CRD kompleks bisa gunakan Trimizin atau merek yang lain. Bentuknya begini. Pil, ada yang tablet, ada juga ini serbuk Trimizin berbentuk serbuk yang untuk dicampur di air minum. Ayam yang terlihat bengkak, berikan kapsul khusus snot. Kalau yang snot dan CRD dalam satu kapsul juga ada, Anda bisa pilih yang ini. Yang harus dilakukan dalam mengatasi ayam-ayam yang sakit ini adalah untuk ayam-ayam yang sudah parah sekali langsung masukkan ke mulut atau paruh ayam. Harus satu persatu tiap ayam. Dan kalau kita lihat memang repot, tapi hanya itu yang bisa kita lakukan. Dorong obat-obat ini hingga benar-benar masuk. Jadi harus telaten agar ayam-ayam kita bisa kembali sehat. Kalau yang berlendir hidungnya dan ngorok artinya itu penyakit CRD dan bisa berikan Trimizin. Seperti ini. Untuk penyakit tetelo atau ND, karena belum ada pengobatan yang efektifnya, maka bisa Anda karantina segera dan dipisahkan. Dan kalau sudah terlanjur mati, maka segera kita kubur. Untuk ayam yang menunjukkan terjangkit gejala tetelo, bisa segera berikan Trimizin dan kapsul Habashifa, kapsul herbal. Dua-duanya kita masukkan ke paruh ayam. Setidaknya ini bisa mencegah sebelum menyerang ke seluruh saraf ayam. Karena penyakit ayam ini sudah menyebar ke semua kandang, walaupun dipisah tetap saja namanya wabah ya. Semua ayam terserang hingga hampir 100%. Baiknya minuman berikan Trimizin serbuk atau obat lainnya yang berguna untuk mengatasi snot dan CRD. Obat serbuk ini bisa langsung dicampurkan di minuman. Dan kita harapkan ayam-ayam yang belum terlalu parah ketika minum obat ini bisa teratasi. Dan perlu diketahui pemberian obat ini selama 3 hingga 5 hari tergantung kondisi ayam. Dan Anda bisa ikuti sesuai dosis yang tertera dan juga jangan sampai overdosis dengan memberikan obat yang berlebihan. Setelah masa pengobatan 3 hari, maka kita lakukan pemulihan dengan pemberian minuman organik dengan Viterna Plus.
Dan untuk makanan selain dicampur Viterna bisa juga dicampur ramuan herbal. Saya menggunakan Habasiva. Bentuknya kapsul isi 200 butir. Harga sekitar 70 hingga 80 ribu. Tiap pakan kurang lebih 1 kilo bisa gunakan 1 hingga 2 butir. Kalau pakan 12 kilo kita bisa gunakan 5 hingga 10 butir. Campurkan ke pakan fermented yaitu air 3 liter ditambah gula dan E4. Kita campurkan juga Viterna, dan obat ini kita bisa aduk bersama air larutan tersebut ya. Setelah kapsul ini tercampur air maka akan terbuka sendiri. Masukkan juga BR1 2 kilo seperti ini, BR buat pakan DOC biasanya, dan konsentrat 144 merek Pokpan 2 kilo. Setelah rata bisa dicampurkan ke dedak 5 kilo dan brand Polar 3 kilo. Antara dedak dan brand kita lihat perbedaannya. Kalau brand seperti ini dia terbuat dari kulit gandum dan proteinnya jauh lebih banyak dibanding dedak padi. Kalau dedak ini dari bahan padi, kulit padi yang digiling. Dan brand biasanya untuk makanan sapi. Tapi kalau di Eropa sana brand juga buat bahan campuran makanan unggas. Sehingga semua ketika dicampur menjadi makanan 12 kg. Untuk pemulihan ini jagung ditiadakan, jadi tanpa jagung, agar ayam-ayam ini fokus menghabiskan semua pakan yang sudah kita siapkan dan efektif dalam pemulihan. Karena kalau ada jagung maka ayam-ayam ini hanya memakan jagungnya saja, sehingga sisa pakan yang justru diperlukan malah tidak dimakan sama ayam. Dan alhamdulillah ayam-ayam ini pun kini sudah lahap makan dan mulai energik. Ketika kita berikan makan, mereka sudah mulai ribut dan aktif kembali. Artinya ayam-ayam ini sudah dalam kondisi sehat seperti semula. Makan pun ketika diberikan segera habis. Kita lihat beberapa ayam pial-pialnya sudah mulai cerah, memerah, tidak pucat lagi. Kalau kita perhatikan, pial dan jengger ayam-ayam ini pun sudah cerah kembali. Yang tadinya pucat sekarang cerah, dan ada beberapa yang pialnya memang masih belum tegak, tapi insya Allah akan segera normal kembali semua. Dan ayam-ayam ini pun yang sudah mulai pulih, setelah kita cek terlihat organ bertelurnya masih normal. Ada bibit-bibit telur, artinya ayam-ayam ini masih akan bertelur produktif ke depannya, dan penyakit ini tidak sampai merusak organ-organ bertelurnya. Begini kondisi ayam-ayam kalau sudah mulai sehat. Ayam ketika sudah mulai sehat, mulai lincah, ya seperti ini. Ketika memasuki musim hujan, maka pastikan air tidak ada yang masuk kandang. Dan kondisi tanah alas kandang tetap terjaga kering. Selama hujan, plastik kandang
Sangat berguna sekali melindungi dari tampias air yang masuk ke kandang. Ini adalah hygrometer yang bisa kita gunakan untuk mengecek suhu sekitar ruangan, yang mana angka paling atas adalah suhu derajat Celcius dan angka yang bawah adalah tingkat kelembapan. Jadi ketika ayam-ayam ini terkena sakit, kita jangan terlalu panik. Yang penting kita paham dan tahu langkah-langkah cara pengobatan dan pencegahannya. Kemudian insya Allah badai pasti berlalu ya. Ketika ayam-ayam ini sudah sehat kembali, maka kita tinggal menanti pemulihan dan ayam-ayam ini kembali bisa berproduksi dan bertelur kembali. Demikian video kali ini, salam sukses selalu. Terima kasih. Dan kini setelah ayam-ayam ini sehat kembali, ayam ini bisa beraktivitas seperti semula, bisa produksi seperti semula. Dalam peternak, kadang kita mengalami nggak hanya manisnya, terkadang ada aja gantian ngomongnya.